Okay. Aloha, Kako. Do you guys Aloha hear us? gozaimasu. Oh, What is that? That was me. Oh, okay. Sorry, I put it on do not. I'm gonna mute for a second. Okay, we're back again. Aloha. Aloha. Do you guys hear us? Kalamai. Do you guys hear us? Okay, let's see. Let's see if we're live for sure. I forgot how to say sorry in Japanese. Not sumimasen. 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 ごめんな Oh, さい。 gomenasai. 皆さん聞こえてますでしょうか？聞こえてたらコメント欄に。毎回やってても聞こえてるかどうかね、テクノロジーを信じてないっていうか。It's like, I get nervous every time if people are seeing us. Oh, let's see. 言ってます。Okay. はい、私たちライブです。ライブ行ってます。Okay, aloha everybody. Aloha gozaimasu. Aloha gozaimasu. Yes, today. Nice to see you. Thanks for coming and stopping by. Yes, and today it's Vela イケアラ。Today is hot. 今日は暑いですね。Vela。暑いですね。はい。はい。イケアラ。ケアラは今日ですね。ラが日なんですけど、Vela イケアラ。ね、すっごく Vela。はい。皆さんお元気ですか？ Japanese fan. うちわが必要なぐらい暑いです。日本はもう、I guess in Japan it's September, so Is it cooling down already? I think so. 日本はお天気いかがですか？もう秋っていうか9月に入って秋なのかなっていうことで、もしね、お天気のことをコメント欄に入れていただけたらなって思います。Yeah, I think it's cooling. I forget how it was. Just, a month or 6 weeks ago that it was just boiling hot. Oh, in Japan? In Japan, when they had the Olympics, they were doing the beach volleyball and the sand was like 100 degrees or something, and they were still playing. They were. そう、メディア曰く日本ではまだね、ちょっと数週間前は普通に真夏日和のね、かなりビーチボール大会あったりとか、まだ暑い天候だったそうなんですが、いかがでしょうか？ハワイも今日は Today it's hot. 今日は Vela イケアラ。Vela イケアラ。Vela イケアラ。Okay, so let's jump into the topic. What kind of topic do we have today? Well, today I want to talk about a few things. I want to talk about our practitioner course, like we have been. We talked about that a bit last week when I was in the forest, and I wanted to share that place with people because that's where we go. And so we're going to change the dates a little bit and invite people to come because there are a couple people from Japan coming. So go ahead. Okay. Oh, Yoshiko says, Aloha de gozaimasu. Aloha, Yoshiko. Yeah, she said in Japan, 日本は今涼しくなりました。So it's getting a little bit more cooling down in Japan. Nice. いいですね。ハワイはまだ年間を通して暑いんですけど、こんな格好でございます。That's why we're wearing no sleeves. You get sleeves, but I think September is the hottest month of the year here on the Big Island. Yeah. ハワイ島ではやっぱ9月がね、結構一番暑いんじゃないかっていうふうにメディアは言っています。And then we get into the rainy winter season. Kind of rainy. Sometimes not. I think November can be rainy. December, I think can be very beautiful actually. December, January. ね、9月からね、一応ハワイは冬の期間になるんですけども、ちょっとね、雨が11月に入ると多くなって、また12月にね、いい感じになりますね。で、よしこさん said, it's gonna get hot and warm in Japan as well. Nice. いいですね。で、今日のトピックとしてはね、プラクティシナーコースについてまた、お問い合わせいただいているので、そのことについて質問と、先週メディアがね、山の中、森の中から中継していましたが、あそこに皆さんでプラクティシナーコースでいらっしゃる方にはお連れしたいって思っているそうです。Okay, well, let's talk about the practitioner course. Okay, so for
we already have a couple students coming from Japan, so that's exciting. And we also have the level 1 and level 2 class right before the practitioner course. So if someone hasn't taken those classes, they can come a couple days early and take the whole, it's about it'll come out to about a week and a half of classes, but it'll be an awesome experience for sure. Nice. そう今、メリアにね、プラクティショナーコースで、今、数人の方が日本から、来られたいっていう、お問い合わせいただいていて、で、1週間、なんで、6日間のコースなんですけど、まだレベル1、2っていう基礎講座を受けてない方がいたら、数日前にそれをこちらで開催するので、少し数日早くいらしてもらって、1.5 週間っていうぐらいの期間になると思いますので、ご興味ある方はぜひ、ご連絡ください。And we have, we have Misa, Aloha, Melia and Tomoko さん。ありがとうございます。Misa さん、こんにちは。Aloha, Misa. Nice to see your face. ね、お顔が見えて嬉しいですっていうことです。Yes, so we're also, you're thinking of changing the dates. Yes. Yeah, things are, right now, travel is not too good of an idea. We want to be really safe and keep everyone safe. So we're looking right now at December, the first week of December. Sorry. Yeah, let me. First week of December, and if depending, what the students really want, we were also looking at the January 17th, the week of January 17th. So the first week from Friday, or I think it's 5 through 11. This is Sunday. Oh, yeah, because we always start the practitioner course on a Sunday through Saturday. So there's a little time for travel, around the week. So either way, it's looking more like it's going to be December. We have the students that are enrolled are really excited about it. Okay. And I think because it's the end of the year and we're going to really focus on letting go of our past and really having a new beginning, a transformation, a blooming even, an opening up of a new way of perceiving our lives and functioning in our lives and coming forward as a new self, a new person, and starting the year off that way. Okay, nice. So 今数人の方ねお問い合わせいただいてたり、申し込みいただいている日本の方たちにアンケートを取って、あと今の状況でね、ちょっと10月開催予定だったんですが、ちょっと今の予定ではあまりよろしくないんじゃないかなってことで、12月に変更、in December. 12月に変更するっていう風にの方向に向かっています。で、日にちとしては第1週目ということで、12月5日日曜日から12月の11日ですね。日曜日からスタートして土曜日に終わる。これがレベル3、4のプラクティショナーコース。これをまだ受けてないという方は、その日付よりも数日前にいらしていただいて、レベル1、2を受けていただく。で、こちらのプラクティショナーコースでは、やっぱり過去を手放す。letting go ということで手放し、そして自分が新しい自分としてまたブルームということで咲く、そして開く、開花していく、そして新しい道へ、そして視点を持って新しい自分になるという、そういうジャーニーになりますので、あともう一つ、アンケートで12月と1月の半ばどちらがいいですかっていうふうにお問い合わせをしたところ、12月っていう方が多くて、今のところ、12月に変更にする予定になっていますので、追って何か詳細ね、もう少し質問がある、興味があるけれども、ここはどうなのかなっていう質問ありましたら、ぜひ、お問い合わせください。So December, nice. That's exciting. It's exciting. And I think just coming through everyone experiencing this time of COVID, it's such a global thing that, let's emerge from the pandemic as someone who is more in touch with themselves, who is more in touch with who
in the preciousness of the self and how to care for the self. So we can come out of it as not being depleted by the experience, but as being lifted up from the experience and even becoming more of who you really are, of your spirit, expressing more of your spirit. So I want to focus on those things. I think hopefully we'll have enough time for everything because there's a lot of studying, but I think we're going to really focus in on more of a real personal journey. Nice. Yeah. So, こうやっぱりその今、コロナ禍ということで、そのやっぱり、こう、そこからどうやってこう、再生していくか、こう、生まれ出ていくか、そのもっとより本来の自分に、こう、近づいていき、そして自分の大切さ、そして自分自身を大事にしていく、そして自分のその波動も上げていく、そういうことで、こう、勉強もね、一週間、たくさん勉強もしますが、個々のセルフの、ここのジャーニー、このね、その道のりですよね、旅路ですよね。そこに真の自分、真の魂にたどり着く、そういう一週間のジャーニーになる予定です。はい。Wow, I'm excited. I took the practitioner course 3 years ago, but I'm excited too. Yeah. Well, you can come. The practitioners can come back. Since it's going to be a small class, I'm really going to just open it up to whoever wants to come. And if any of my already, certified practitioners want to return, want to experience what we're going to be experiencing, you're absolutely welcome to join us and have a renewal. 私もね、3年前、2019年にプラクティショナーコースをね、1週間、みんなと過ごしたんですけども、受講して。で、もちろん、小さいクラスにはなりますけども、すでにこちらプラクティショナーコースを受けた方で、もう一度、リニューアルっていうことで、もう一度体験しながら、やっぱり、勉強も復習にもなるとは思いますけども、その土地土地に行って自然の中に入って、そういう自然とつながる体験っていうのはね、毎回違うものですので、そしてまた一緒にいる皆さんの、so the dynamics change every time with the members who's coming to class. Definitely, they change, but I always precede my practitioner course with a lot of meditation, a lot of prayer, a lot of receiving guidance from Keakua and from nature about each student. And so that I can really help them to receive their own guidance, but use this guidance that I've received for them to help them to bloom, help them to become more of who they really want to be and express their spirit. So it's not just practitioner course, I come and then it's done, but I'm starting already to, really think what is going to be special about this class? How can I help the students who want to come and with the best of my heart and my intention. メリアがね、今言っていたように、ただ一週間を勉強してメリアと一緒にから学ぶだけじゃなくて、メリアがもう毎回ワークショップだけじゃないんですけど、こういう時も、私たちライブする時もそうなんですけども、事前に瞑想して、その時メッセージを受け取るんですよね、メリアが。なので、それは、ケアプは神様たちだったり、自然だったり、そして各参加される、生徒さんの、ために、それに合ったメッセージを受け取っているので、この旅路のジャーニーの中、1週間の旅路の中で、皆さんがそれぞれの自分らしい魂として表現できるように、開花できるようにっていう、そういうふうな導きをメリアがお手伝いしているので、また毎回参加者によって違ってくるんですね。Yes, I remember. I love how you always meditate. I wanted to ask you a question about meditation. So, you've been meditating for how many years so far? Well, I learned to meditate when I was 6. Oh, yes. So I haven't done it regularly, when you're young. But I meditate just about every day. Every day.
And I went through a phase of my life for about 10 years where I meditated for about an hour and a half every day. And then that changed me so much. And it just connected me so deeply that it's easier to connect, quicker to connect, because I've already done all this work. So that's really important with meditation, I think. And now you meditate about? I would say every day, maybe 45 minutes. Oh, wow, that's still long. Yeah, and I can go on, but I just don't have time. Yes, Get my boy to school. 今、瞑想っていう話が出たので、メディアにね、どれぐらい瞑想してますかって聞いたところ、6歳からその瞑想を始めてるけれども、ある10年間、90分瞑想してた、毎日してた時間があったんですね。10年間の間、毎日。その時に、その深く自分とつながることっていうところを体験して、そこをアチーブというか、そういう状況になれたので、その後は、今はだいたい毎日45分間瞑想するそうなんですね。And during your meditation, like what sorts of, do you have an intention? Do you ask questions beforehand? I might have some questions I want to ask. But to me, that's the really big difference between just saying prayer and meditation, is that in meditation, you have to quiet your mind enough and your body enough and connect long enough so that you get to hear the answer to your questions, not just, please, God, I need food, but going deeper and deeper to say, how am I going to manifest what I need? What is your advice? And getting the answer. And that's usually what takes a while because it's difficult to get through all this yammer and whatever. If you're having pain in your body, to get beyond that and get beyond your worries. So yes, I try to ask questions because when you're in connection with spirit, the answers are usually surprising and not what you thought they would be. 今ね、瞑想する前に質問をするんですかって聞いたところ、プレイや祈りと瞑想の違うところ、祈りの場合は、お願いします、これが、っていうふうにお願いをする状況ですね。でも、瞑想はやっぱり心身、心と、あと、体も沈めて、そして、つながる、そのスピリットとつながる、そして、その沈めた上で、そうしないと聞こえてこない。その答えが。で、そのスピリットの答えっていうのが結構自分の予想できないものだったりするそうなんですね。結構そこがどうやって先に質問を投げかけて、それに対して瞑想の中で心と頭と体を沈めてその答えを聞くっていう状況だそうなんですね。Wow. And then do you know, of course, do you hear the voice or is it showing in signs or visually? Or It's both. Both. And we practice a meditation of style, I guess. I don't really know because it's just part of what I've done most of my life. But I believe it's called guided meditation. And so it's easier if someone else is guiding you, telling you what to do, telling you what to see, to lead you on the path. And that's what I do in the practitioner course, is to lead a guided meditation. And if anyone, I forgot my book, but has our book that's printed in Japanese, The Power of the Flower Heals You. In the beginning, in the introduction, it talks about my mom's story. And so that is kind of about how our family started really meditating. And so if you want a little background, you can read that. 今、メリアが言ってたんですけども、フクラニインターナショナルさんでね、日本語のメリアの本が出ていますけれども、その最初の冒頭の方で、メリアとメリアのお母様がどのような形で瞑想をね、お母様がまずその瞑想ということを学ばれて、それをメリアが
引き継いでいるっていうことで、ガイデッドメディテーション、誘導瞑想という形でしているそうなんですけども、プラクティショナーコースにいらっしゃったら、メリアの誘導瞑想で、私の会の時はウニヒピリでしたかね、テーマが。なので、海辺に行って、そこで、メリアの声を聞きながら、そこでメディテーションしたんですね。すごくね、パワフルな、私はその時は色しか見えなかったんですけど、I was telling everybody that during when I joined your practitioner course, we went to the beach and then you guided us through the meditation. We touched on Unihipili at that time, and I saw something purple, and everybody, I'm sure, has a different experience. Oh, yes, for sure. But I think everyone has an experience. Nobody just lies there and feels nothing. Something always happens to some kind of experience. And I brought in the Unihipili in your class because I had already meditated and was guided to do that and felt that that's what everybody in the class really needed, a connection to the Unihipili. And so that's why we did that. But in other classes, it was different. It just depends. So the class is very tailored to the students and what's happening in the class. ちょうど私たちのクラスの時はウニヒピリっていうテーマが出てきたので、その瞑想をした、このね、やっぱりインナーチャイルドだったり自分の潜在意識っていうそういうところを癒すってところになりましたが、また新しく開催される場合はその時のメンバーによってその時の瞑想のテーマもメディアが受け取ってメッセージを受け取ってその場でする。で、皆さんそれぞれの体験をされるので、同じ体験とか、あともしくは全く何も感じなかったっていうことはないので、本当に面白い体験だと思います。Wow, I'm excited about your practitioner. Well, you have to come to it because you never finish your homework anyway. そうです。これ何度も言われてるんですけど、プラクティショナーコースをね、最後宿題があるんですね。それを終えないと証明書もらえないんですけど、まだ3年前なんですけど、終わってません。やったんですけど、半分やったんですけど、提出してますね。Yeah, I did half of it, but I haven't turned it in. ということで、そんなプラクティショナーもいるということで、皆さん真似しないように、I told everybody not to follow my step. Yes. And also, we had one question from Hiromi last week about which spa uses your products. And you were saying that it was Kahala Spa? Right, and there's a few. So spa is special treatments that we've created. We focus on site specific. So we really, before we create a treatment at a spa, we connect to the aina there and the plants that are growing there, to plants that have grown there in the past, what ahupua'a it's in, and connect in that way and use that guidance and inspiration to create treatments for only that spa. And so that's like Kahala Spa, which is on Oahu, the Ritz-Carlton Spa, and that's in Waikiki. And there's a beautiful treatment that we created for them, and it's in the ahupua'a of Manoa. And so it's right in that same pathway from Manoa Valley to the Waikiki beach there by like Fort DeRussy area. And there's a treatment that we created called the Manoa Mist. So it's just signature treatments and that you can only get there. We created special products for it. There's the Fairmont Orchid on this island, the Kona Beach Spa, which has awesome treatments on this island. And that's at the King Kamehameha Kona Beach Hotel, using special koele shells that we had gathered for the treatment. So there's a few other places too, but real special treatments you can get that you can't get anywhere else in the world. Wow. Yeah. 今、質問をいただいてね、メリアのフラワーエッセンスの商品を取り扱っているハワイのスパはどこでしょうかっていう質問をいただいたんですけれども、オアフ島だとカハラスパとか、あとwhat was the other one? リッツ・カールトンですね。ワイキキにありまして、そこの
こう何が違うかっていうと、こう、その場所場所の土地とつながって、そこに生えている植物、そしてアフプアって出てくるんですけど、ハワイだと、こう、山から海まで注ぐ、三角のこう、渓谷とかも含む、そのエリア、広い地区のことを、帯なんですけども、土地の帯を、アフプアっていうんですね。で、ここのアフプアに特化した植物だったり、エレメンツっていうものをその商品に入れている。そして施術の中にもそれを入れているそうなんですね。で、例えば、リッツ・カールトンはワイキキにあるんですけれど、どのアフプアにあるかっていうと、そのマノアですね。ハワイ大学があるマノアのアフポアになるんですね。で、マノアの方が上にあって、ワイキキの方が下になるんですね。山の手から海の手にこう行く三角の大きな帯の一角のをアフポアって言うんですけども、そこの植物土地とつながって、そしてマノアミストっていうミストなんかも作っている、開発している。そしてハワイ島だとフェアモントホテル、西側、コナ側になるんですけども、フェアモントホテルとか、Kona Beach Spa. Kona Beach Spa. Right, it's in the Kona Beach Hotel, but it's also called the Kamehameha Kona Beach Hotel. And it's such a special place because that was at one time the residence of King Kamehameha the First. And there's Kamakahonu there, a bay. So it's a beautiful, special place with special energy. And then so we were able to connect to that and then create the treatments based on that. And when you can connect people to the energy of the aina, then the treatment is so much more enhanced. 今ね、その土地のエネルギーですね。その土地、アイナ、土地のエネルギーとつながることですごく、さらにエネルギーがもっとパワフルになるんですけども、コナ川は、カメハメ一世のね、生誕の場所でもあり、住居地であったんですけども、コナビーチスパでも、そういった、強いマナーを利用して、そこの施術だったり、商品に取り入れているっていうことでした。Wow, so it's really like interesting how ハワイだとくしゃみをしたときオラって言うんですけども、オラって命って意味なんですけど、オラってですね。So it's powerful that it's interesting that it's always the connection between the aina and of course, the plants on that aina, growing on that aina. And the connection that we try to use is through flower essences. So like at Kona Beach, we found that the energy there really resonated with mango flower essence. And so that became their signature flower essence to help people feel the energy that's there. And so they could connect with it and then really have a real experience.Not just an experience you can have anywhere. もうやっぱりある土地では、コナのホテルのところでは、マンゴーっていうものがすごく強いエネルギーを持っていたので、そこでマンゴーっていうものを使い、で、そこの、どこでも体験できる、ものではなく、そこでしか体験できない、そこのエネルギー、その植物しか、体験できないっていう、そういうものを施術と、フラワーエッセンスの中に入れているっていうことでした。Well, thank you, Hiromi, for your question. ひろみさん、ご質問ありがとうございました。Yes, 今、ちょっとまだコメント欄でもし他にも質問ある方、ぜひぜひ、あと数分で終わりに。We have 2 more minutes, but if anybody wants to ask questions. Oh, yes, please. ね、ぜひ。今のように、メリアの商品を使っているスパはどこですかっていう質問だったり、どんな、フラワーエッセンスじゃない質問でもね、例えばメリアの瞑想のことだったりとか、あとどんな朝のルーティンがあるのかとかね、これまたその質問はちょっとね、長くなりそうなので、後日また別途お答えしたいなとは思うんですけども。Oh, yes. そう。で、もう一つ、日本でね、こちら9月23日祝日になります。木曜日ですが祝日、メリアのオンラインワークショップがあります。テーマはホーポノポノ。Yes, I'm really excited about it and have been meditating and praying for permission from our kumu, of course, Morna Simeona, to help me to share her work with everyone and really have a great experience because this class is not only about learning,
it's about experiencing it because we will be practicing and doing a Ho'oponopono ritual during the class. Oh, nice. Yes. And then so anyone who signs up also receives a bottle of the papaya flower essence. And we're going to take that in the class because it's letting go, which is really related to making pono. So we're going to take it and do Ho'oponopono together. Okay, wow. 9月23日のね、このオンラインワークショップですが、ご参加いただいて、お申し込みいただいた場合は、事前に、先ほどメリアがお見せしてた、フラワーエッセンスのね、レッティングを、パパイヤ、こちら、レッティングオーダーなので、リリース解放ですね。これを、事前にお送りして、そして、こちら、学びだけじゃなくて、実際、ホーポノポノの、リチュアルですね、儀式も、する体験型のレッスンになります。で、瞑想で今ね、メリアも、師匠のモーナー・シミオナさんね、今、亡くなっていますが、そのモーナーに、その許可と、この教えることに対しての許可と、そしてガイダンス、導きをくださいっていうふうに、瞑想の中で、助けてくださいっていうふうに、いつも、語りかけています。That's a very super Hawaiian thing to do, to ask permission and guidance from your kupuna or aumakua. ハワイではね、やっぱり、何に対しても、クプナだったり、長老だったり、ご先祖様だったり、そういう師匠とかにね、とか、他の、神様だったり、自然のエレメンツに、許可をね、いいですかってこういうふうに教えてもいいですかっていう許可をもらえて、ガイダンスをもらうっていうのはもう、日常的にされていることなんですね。このハワイ文化だったり、ハワイにまつわることをやっている人たちは。And I'm excited about this class too, because, which by the way is filling up. So if you want to come, please sign up soon and you will receive your papaya in the mail. But we always take time. Sometimes it takes a lot of time. But I get to interact with everyone and, maybe answer a question or give a little recommendation or a little help in some way. And that's always the fun part, is really getting to connect with everyone on a personal basis. And this class, like the practitioner course, I like to experience things. I don't want to just talk and lecture. I want us to have experiences together. So we'll be doing the Ho'oponopono together. Like the practitioner course, we'll be doing lots of things together. Meditation, being in the forest, praying, giving ho'okupu, those kinds of things. ね、メリア、やっぱり座学だけじゃなくて、一緒にいろんなことを体験したいっていうふうに思っているので、この9月23日のワークショップも、瞑想したり、そしてその実際ボトルを皆さんお申し込みいただいたら、受け取ることができますので、それを使って瞑想していく。で、プラクティショナーコースもですね、先ほどの、こちらの12月開催のものも瞑想したり森に入ったりっていうふうに一緒に、そして皆さんとメリアがつながるっていうことをするのを本当に楽しみにしていますので、ぜひね、こちらの9月の方と12月の方と、9月の方のね、ワークショップは主催がホクラニインターナショナルさんになりますので、またリンクをね、コメント欄にね、貼っておきますので、ぜひご覧いただけたらなと思います。なので、皆さん、このホーポノポノを、もっと深く学びたいっていうふうに思われたら、コメント欄にリンクを貼っておきますので、ぜひご覧いただけたらと思います。Okay, we have, yes. Thank you. Thank you. Thank you, Tomoko. Thank you. ありがとうございます。So, Misa says she's looking forward to seeing you on 20th. Oh, very good. Yay! ありがとうございます。ミサさん、楽しみにしてます。And Yoshiko says she's coming too. Oh, very good. Very good. Can't wait to see you and talk to you. 皆さんとお会いできてお話しできるのを楽しみにしています。ありがとうございました。Okay, so how do I turn this off? Okay, so I think, yeah, we had a good topic today. And 皆さんまた質問がありましたら、ぜひこちらのコメント欄でもいいですので、ぜひコメント欄に質問をお書きいただけたらなと思います。And if anyone has questions, I think about the practitioner course or the Ho'oponopono class, are there links in the comments? And
or they can just message us Yeah, directly direct through message. the Facebook. で、今の23日の、ことの質問だったり、プラクティショナーコースの質問だったら、直接のね、DM ですね、ダイレクトメッセージで、こちらの Facebook ページの方にご連絡いただけたらと思います。今日はありがとうございました。Thank you very much. Thank you. Aloha. Mahalo. Mahalo. 良い週末をお過ごしください。See you next time. Aloha. Mahalo.